Okay, sit. Comb the hair. Comb the hair. Okay, sit. Comb the hair. Ligo ya. Yan ligo ya. Yan ligo ya sila. Okay, yan ligo ya. Bebe. Okay, pescuezo ba? Pescuezo bi. Pescuezo. Oh. Okay. Chene ele. Baby colon. Okay po. Nakita baby colon. Wait. Okay, langoso ya. Okay. Tausa para mata mga kuto. Or si Chene, taanda garapata. ¿Qué es ga? Taquita el pelo abajo del pies para hindi carga bacteria. Quita el gumon del pelo. Okay, quita el gumon del pelo. Corta uñas. Para corta uñas. Hindi si Shadow manid el bosal, kaya naman si Shadow tamorde. Friendly. Si Kuko lang tamorde, makamiedo kung Kuko. Por eso si dale baña tapon el bosal.